Chairde inniu tá mé é Kilkenny, cahar Kilkenny, agus tá sé chur farthainne. Ach tá mé agsúil go pennies mar ba waithlam sca farthainne a aisle. Ní hiag le fanart ja amsúr in aireann chun rudaí a dheanú. Mar sin tá mé an seo, tá sé gláite, tá mé díreach inné breakfasta nó brunch a aisle in Café Cats agus bhí sé into mai málam é matá sibh sa chathair. Ach tá a lán daoine hartarmanis agus tá sé rudbug aisteach a bheith ag vlog aisle, so Be mé glóid liv níos móige. Tá mé i Kilkenny inniu mar bhí mé in mala átha clia agus tá mé géirí teart an seo le tamil. Well, bhí mé géirí ar feadh tamil ada ach tá mé an seo inis. Mar thula mé gur chathair into galanta í agus gláite. Mar sin happy mé an deis, clac mé an train agus tá mé an seo inis. Tá sé gur farthainge ach is cumall up. Níl plán ar bí agam ach bhhaithlam na scílagan ach bhhaithlam an chathair ag aisle, so siúlaí mé thart ar an chathair, raithí mé isteach ar grúpla siopa, caife agus tíofaí mé an caisleán, tá caisleán an seo, caisleán Kilkenny. Mar sin an rud is mó a eici mé an seo agus má tá rud ar bíala sa mó. Sé saí sean tá mé in pennies inis agus nílach rud amháin, well, ja rud díarm ach fuair mé cé seán. So tá aglarm mar Sprálam pennies? bhí sé gur anmhar mar ag an doras bhí ban an ag bhí frítegéine an ró siad a géirí nuacht litir pennies a aisle agus dúirt me se nach ró dúirt me No. And then while he made good done, I was like, Actually, I will, yeah. so I went back to her agus bhí si a gaithe. I was like, I'll help you. Mar tuigim nuair a bhíonn tú, ag obaí agus a géirí daoine a bhallú go mbíonn siad ealaí mar dearan chud is móide daoine nó. So I was like, yeah, sure. Nuacht litir pennies. Tá sé dántreach ach Johnny May. Sca farthainne agus na speclí grainne níl sé roghraon mar inniu ach just bíon pein am a thula inéan mar bíon an spé into geal, bíon sé into ban nó lia geal gan an hraon. Tá sé arós. Ina siúlhí mé hart agus ma eicem siapa ar bí simú rahí mé isteach. Hello. Huh? Where from? Ireland. Yeah. Yeah. Tá sé chomh gláte nach bhfuil? Bralam Kilkenny mar tá siad into cardial le madaí tháinig mé cuartha in áiteamhain tá fáilte rihvádaí agus tá puppy boutique an seo agus fecham caife eile inis, Wild Tales Co, dogs and coffee, that's all I need in life. Agus Gaeilge, má tá Gaeilge ag duine ar bíonn bé mé ar neamh.
Yeah, but why plum toffee nut latte? Yeah. With oat milk, little To go over here. for here. That's great. It was hard to settle in. It's very strange. Oh my god. She don't want you to look this is Sarah dropping out. I literally was Tá sé sin íon blásta. So, níor ifriúméid díobh an ro Gaeilge acu, mar just níor waithlam náia a chur ar ghinnearpaí. Agus an sin bhí náia ormsa mar cíal mé well níl go leor Gaeilge i gceist. Like, ní hici daoine, níl is socmsa an Gaeilge ar toffee nut latte. Tá socm an Gaeilge ar oat milk banne chuirce ach ní dúirt mé é sin. Mar sa deireadh thacraí mé Gaeilge úsáid mé haon gan brú a chur ar an rastlaí. Agus hiagla Gaeilge úsáid agus ní caiithí siad hiagla. Mae higann siad an sais caife tá gceist, sin an rud is táhairtaí. Ach bhí si a Gaeilge, bhí an freastalaí a Gaeilge, ach gur míle maigad níl sa gom sin táine matá ort ach ní dúirt tú rud ar bí an bláán tú ará agus tásúla gom gur chuir sé ahas ort. Ní meistal an fífrite híine an bhfuil Gaeilge acu ach mar dúirt mé ní bheith go leor Gaeilge i gceist. An taon rud a bhain ba waithlam hain a dhéanamh ná like an Gaeilge úsáid agus ba waithlam go méid daoine smaointear an Gaeilge mar tá a go manis. Tá mé cinse go nuirt si bhna cáide ná leis na hibrithe eile go raibh méid originaala go léithí. Agus seans go sílann si gur duine mé as tír eile agus ní hiagam nach géalteach í Kilkenny. Agus cumlam mar béis siad a caint faoin Gaeilge sin béis siad ag smaointear ar an teanga agus sin an rud is táhairtaí. Níor waithlam brú na náia a chur ar ghinnearpaí ach ba waithlam go méimiid i chuid úsáid as an Gaeilge. So dúirt mé ba waithlam le a hall go raibh maithfegat. Agus sin é. Tá réir gáanta agam. Arcaí ar sin. Tá amáíocht aonanta mór a Kilkenny. Is the ticket to go inside? Yes, the go castle. inside. The park lounge will stay open till 6. You don't need a ticket for that. Okay, and what time will The castle will close in just under 35 minutes. Okay. Can I go? Big visit. Yeah, would I see? Yeah, I'd see it. Yeah, you would do it. You do it as long as you keep moving. Yes, for sure. Yeah, and see the guided tours. Is that like audio guided or a That's a person. So Okay. Our last guided tour was at 4 o'clock. Okay, that's fine. Do you do ones in Irish? I'm sure there is an audio guide in Irish. I'm Right. pretty certain. When you go down along the corridor, it's way to the left.
Bye.